Tuzaan ah HBA online thawngṭha chimnak program in caan hmang kho ve dingin nunnak, damnak a ka petu Pathian ka thangṭhat i cu bantuk caan chungah a bia chimnak in thazaang la kho ve dingin program chung i caan a ka pe vetu HBA kan Youth Secretary a cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Dawtmi zumtu nu le pa, u le nau hna, atu lio kan sining, kan dirhmun, kan zapi tein kan hngalhmi hi thil sining chungah hin Pathian bia in thazaang la ṭi hna usih tiah Baibal Cathiang kaa thimmi hmun thum ah ka hun rel tak lai. A hmunkhatnak cu chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 13 in caang 14 tiang a si lai. Van cu ka phih hna i ruah a um lo tikah siseh, khaubawk hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai. A pahnihnak ah Mark thawngṭha dal li caang 30 le caang nga in caang 40 tiang ka hun rel lai. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rili khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cucaah mi zapi kha an kaltak hna. Jesuh a rak ṭhutnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi. Cuka ah cun lawng dang zong kha an um ve. Cun thlichia a tho ciammam i tilet cu lawng chungah khan an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat dengmang. Jesuh lawng hnulei ah khan a um i chantling cungah khan a rak i hngilh. A zultu hna nih khan an va hloh i, Saya, kan thih dengmang cang ṭung, zei poi loin maw na um ko, an ti. Jesuh cu a tho i thlitu cu, Hrang ti hlah, tiah nawl a pek i tilet cu, Dai tuah, tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu, Zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngeih lo? tiah a ti hna. A pathumnak ah siangpahrang pahnihnak, siangpahrang pahnihnak dal sarih, cang riatnak le cang kuanak ka rel lai. Cun hi mithinghmui hna cu riahhmun tonter i an rat tikah khan riahbuk pakhat chungah an lut i an ei i an ding i sui le ngun le hnipuan kha an i lak hna i an kal i an thuh hna. Cun an ra ṭhan i riahbuk a dang pakhat chungah khan an lut i a chung thil cu an i kalpi hna i an kal i an va thuh hna. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo. Nihin hi thawngṭha ni a si. Kannih nih daiziar in kan um i zinglei khuaceu kha kan ngan ahcun dantatnak nih a kan phak lai. Cucaah ra u law va kal u sih law siangpahrang innchungkhar kha va chim hna u sih tiah an ti. Pathian bia kan relmi kan dihlak te caah Bawipa nih thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Tuzan ah Cathiang chung i kan hun luh hlan ah hun ruat ta u sih ti ka duhmi cu Pathian nih nunnak le damnak caanṭha caan sunglawi a kan pekmi hi man ngei tein sullam ngei tein atu na liamcia kan nunnak ah hman ding kong Pathian fale hna, Pathian bia chimphuangtu hna le cun kan ṭhihruaitu kan upa hna zong nih cawnpiak lengmang kan si. Cu chungah cun kan nunnak hi zeitindah kan hman cio ti hi fakpi in i check ṭhan hna usih law. Nihin tuzan Pathian bia chung i kan luh dingmi zongah hin fakpi in Pathian bia in kan nunnak ding ca a herhmi thazaang kan i lak khawh nakhnga ding caah i zuam hna usih ti sawm kan duh hna. Cun nihin i kan ton cuahmahmi thil sining chung zongah hin Pathian sinah lawmh bia chim ko hna usih ti hi sawm kan duh fawn hna. Pathian sinah vuivai loin Pathian sinah lawmh bia chim hna usih law hi thil chung hin a bia a duhnak a thinlung kan hmuh kan theih khawh nakhnga ding ca tu ah hin Pathian naih hna usih ti zong sawm ṭhan kan duh fawn hna. Kan nunnak hi zei a lawh lai kan hngal lo i zei bantuk thil kan ton lai zong hi kan hngal lo i Hosi dal 13 caang 13 chungah cun Israel nih nun khawhnak ding caah caan ṭha a ngei ko. Sihmanhsehlaw a hrut tuk i cu nunnak cu aa lak duh lo tiah a ti. Nunnak i laknak ding caah caan ṭha kan ngei ko nain voi tampi ah hin zei rel loin i lak duh loin kan um ṭheo tawn. Biakinn ah kal usih, biakinn ah phan usih, Pathian he hawikomhnak ngei usih. A biakinn thiang ah Pathian thin le lung hmuh hngalh a duhmi nih a thinlung chimphuannak ah aa thimmi biakinn hi panh hna usih tiah kan chim kan i cawnpiak lengmang lio ah hin a chimtu kanmah zong i tel in thei ngaitu zong nih biapi ah ruat lem lo i a nung sawsawhmi hi kan tampi tawn. Nihin ah hin hi zawtnak he pehtlai in i ralrinnak ding caah tiah biakinn khar a si tikah biakinn panh a duhmi nih biakinn kan panh kho ti lo. Mibu in thazaang lak i Bawipa thangṭhat a duhmi nih kan thangṭhat kho ti lo. Nihin i kan tonmi thil nih hin zeitluk in dah nunnak damnak le caanṭha kan rak ngeihmi sullam ngei tein hman a biapitnak kha thar in kan hngalhter ṭhan sehlaw tuzan zongah hin kan chim laimi Pathian bia hi thinlung tak tein lak khawh ngaih khawh i zuam hna usih ti hi sawm kan duh hna. Kan Baibal kan zoh tikah Pathian nih a fale hna thil pakhatkhat kan tonmi kongah hin hnu a kan chanh bal lo i kan tonmi thil chungah hin Bawipa nih hin zeitin in dah a ngaihchiami nih lawmhnak kan hmuh khawh lai ti kha lawmhnak lam a kan cawnpiak i a mitthli a tlami hna thinlung ngaihchia in uai hnang in a ummi hna nih zeitindah kan mitthli kan i hnawh lai i pangpar bantukin lawmhnak mithmai kan hmai ah hin a par ni ceu bantukin a ceu a tlan khawh lai ti kha kan Pathian nih hin a bia hmangin lam a kan chimh tawn. Cu bantukin khuasak harnak chungah a ummi hna nih vawlei in nun pawcawmnak i khimnak kan hmuh khawh nakhnga ding ca zongah a bia nih lam a kan chimh ṭhiamṭhiam i cu bantukin damlonak le zawtfahnak chung i kan um zongah cu chungin teinak, damnak, hnangamnak kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding ca zongah a bia nih lam a kan chimh ṭhiamṭhiam. Cun sal kan tang i din-einak sal zong a si ko lai, lungretheihnak zong a si ko lai, a kan saltu phunphun duhfa ko chuah ziar ngeihnak zong an si ko lai i cu bantuk chungin kan luat khawh nakhnga ding ca zong ah hin Bawipa nih a bia in lam a kan chimh ṭhiamṭhiam. Cu bantukin tutan i vawleipi nih a ṭih a phanmi kanmah cio zong nih thinphang thlalau in a ummi tampi kan um men lai i Hi lio caan zongah hin hi zawtnak chungin luatnak lam a kan chim khotu Pathian a si i damnak a kan hmuhsak khotu Pathian a si. Cucaah kannih zong hi bantuk thil sining chungah taksa, thinlung, thlarau in luatnak, teinak, damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Baibal nih zeitin in dah damnak ding caah kan cawnpiak ti kha cucu hmasabik ah kan hun zoh ta hna lai i chanrelnak pahnihnak dal sarih caang 13 in ka hun relmi kha pakhat hnu pakhat in a tawi deuhnak in chim khawh kan i zuam lai. Solomon siangpahrang pa sin i Bawipa a langh lio caan ah Bawipa nih a timi cu van cu ka phih hna i ruah a um lo tikah siseh, khaubawk hna cu vawlei ei awkah nawl ka pek hna tikah siseh, ka mi hna lakah rai ka tlunter tikah siseh, a ti. Vawlei ah hin cu bantuk thil cu a tlung cangmi zong a um lai i a tlung liomi zong a um lai i hmailei zongah a tlung ding thil an si kho. Cu bantuk vawlei i a um tikah ka min in kawhmi ka mi ka fa hna nih damnak, luatnak, teinak an hmuh khawh nakhnga ding caah an lungṭhumh a hau ti a kan cawnpiak. Lungṭhumh kan timi hi a biapi taktakmi a si. Phungthluk bia dal li caang 20 le caang thum chungah cun na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a put tiah a kan cawnpiak. Kan thinlung hi a biapi taktak. Kan biakmi kan Pathian zong nih hin zeidang zeidang nakin kan thinlung hi co a duh bikmi a si. Amah sinah kan pekmi kan suingun, kan chawva, kan saṭil, kan arva hna nakin Bawipa nih a duh deuh taktakmi hi kan thinlung a si. Ka mi ka fale hna hi an thinlung ka co hna a si siah cun an zeizong te hi ka co dih ti hi Bawipa nih aa fianmi a si. Cucaah kan thinlung put hi a rak biapi tuk. Jeremiah dal 17 caang kua ahcun minung lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai, damh khawh ti lo tiang an a zaw cang, tiah a ti i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Jeremiah dal nga chungah hitihin a kan cawnpiak. Caang thumnak ah kan zoh a si ahcun, Maw Bawipa, na mit nih biatak kha a kawl a si lo maw? Nangmah nih annih kha na tuk hna, sihmanhsehlaw an zei a poi lo. An lung kha na chunh hna, sihmanhsehlaw an i rem hlei lo. Annih nih an hmai cu ṭek lungnak hak deuh ah an ser i ngaihchih kha an duh lo, tiah a ti. Dawtmi zumtu nu le pa, u le nau hna, ni kan lungput hi thar in i check ṭhan hna usih ti sawm kan duh hna. Lungṭhumh hi kan caah damnak a si zia fiang tein a kan cawnpiak i a thinlung tangah a ṭhum i toidor lungput a ngeimi hna hi an hna a ngam i an thinlung aa nuam i an thinlung aa lawm i thinlung aa lawm i thinlung aa nuammi hna hi taksa lei in damnak zong an hmu deuh tawn. Nihin nangmah le keimah kan thinlung zong fak pin ruah ṭhan ding a biapi. Nebuchadnezzar nunnak kan zoh tikah siseh, Belshazzar zong a nunnak kan zoh hna tikah an thinlung tlang a sang ngaingai. Nebuchadnezzar cu Bawipa Pathian nih laknak in mang zong in a ton dingmi a chimhmi ralrin a pek i cucu a pemh a fian khawh nakhnga ding caah a salpa a mi hman Daniel hna thlahpiak in Daniel nih a chimh a cawnpiak i cu zong ah cun ngai hlei loin a um i mah hihi a liannganmi Babylon keimah ṭhawnnak in keimah upatnak caah keimah ṭhawnnak langhternak caah ka sakmi a si lo mei tiah dinte hmanh si loin a au in a au tikah Pathian upatnak caah si lo, Pathian liannganhnak le Pathian ṭhawnnak in a si lo, keimah ṭhawnnak liannganhnak in keimah upatnak caah tiah cu lungput he cuticun a ram a miphun a hung hruai tikah lungṭhumh duh loin a hung um tikah Nebuchadnezzar cu kan hngalh bantukin cawtum bantukin saram lungthin ngei in kum sarih chung ramlak ah khua a sa i a miphun hna le a chungkhat hna le a chungkhar thisa hna he zong tlongleng ṭi kho loin cuticun a um i Pathian nih a nunnak ding caah humhimnak ṭuanvo a lakpiak ti lo tikah a ralkap le a mithi le lang le a fimchimtu zong nih an veng kho lo i a nupi le a fale hna mithmai bi le ningzak lengmang in ramlak ah khua a sa i a nupi a fale nih kan ngai amah he kan pa he ka pa he tlonlen ṭi kan duh ṭhutdir ṭi kan duh cabuai i hrawm ṭi kan duh ihkhun i hrawm ṭi kan duh an ti zongah saram lungthin a ngei cangmi an pa he ṭhutdir ṭi khawh a si ti lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in a fapa Belshazzar kan zoh tikah a bawi thongkhat hna caah rawl dumnak a tuah i khokheng thiang Pathian biaknak le thangṭhatnak caah hmanmi khokheng in zu an hung din tikah kutborpi nih vampang cungah caṭial in a ngaingai kan ti cun cu caṭial cu kan biakmi kan Pathian nih a nun chimhnak ding caah a langhtermi a si i Daniel hmangin lehpiak le chim zong a si nain fianterpiak zong a si ko nain a thinlung put a ṭhum duh lo. Daniel nih na pa sining vialte na hngalh. Pathian nih khatluk khan a cawisan, sihmanhsehlaw amah lung lawng aa rinh, a lung a ṭhum duh lo. Cu ruangah cun kum sarih chung cawtum bantukin ramṭam tal le ṭhawl a si i a sunparnak in thlak a si i cu vialte na hmu ko nain nang zong Pathian hmaika toidor nun na ngei duh lo i amah na thangṭhat lo i amah sunpar na pek lo caah na pennak zong chuh in a um cang lai tiah a ti tikah kha nih a kan cawnpiak duhmi zeidah a si kan ti si cun Bawipa hmaika ah lungput a rak biapit tuk zia. Keimah ka si bik, keimah fimnak, keimah thiamnak, keimah thil ti khawhnak nihin vawleipi hi Bawipa hmaika a lung aa ṭhum lomi vawleipi si sual a foi te. Vawlei fimthiamnak a ṭhang, rum ngeihnak a ṭhang, Bawipa kan herh ti lo. Bawipa loin kan si kho, kan nung kho ti lungput ngeih sual a foi te. Cu lungput cu miphun, ram, zawtnak, damlonak thil ah a cang khomi a si. Babel innsang satu hna lungput kan zoh tikah kan thang kan i chuah lai an ti, vantawng in kan sak lai an ti tikah Bawipa nih holh i theih lonak, holh danternak, an tuah cuahmahmi tuah khawh ti lonak tiangin a chuak. Nihin kan nunnak ah hin damnak kan hmuh ve khawh nakhnga ding caah lungṭhumh a herh. Ruahnak cheuh khawhmi si kan herh. Mah lunglawng aa rinhmi si sual kan foi te. Nihin ah kan damnak ding caah biaknak lei upa si hna seh, Pathian nih kan damnak ding caah fimthiamnak a pek i a hmanmi hna ngandamnak lei in siibawi te a kan ṭhihruaitu hna nih hi kan damnak ding caah cu bantuk kha bantukin kan si awk a si. Kan i ralrin ding le kan i runven awk a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in vawlei lei ṭhihruaitu hna zong nih kan luat khawh nakhnga ding ca, kan dam khawh nakhnga ding ca hitin kan si awk a si tiah fim an kan chimhmi, ruahnak an kan cheuhmi le ralrin an kan pekmi kan caah thil ṭha an tuahmi hi cohlang duh loin mah lunglawng i rit in um sual kan foi te. Cucu kan caah damnak ding dawntu a si hnga. A pahnihnak ah ka mi ka fa hna nih thla an cam ahcun a ti. Salm fung 50 caang 15 kan zoh siah cun hitihin a kan cawnpiak. Halnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai, a ti. Harnak a phak tikah ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai. Nihin ni kan nunnak ah hi bantuk i lungretheih thinphan ṭihlaunak chung i kan um lio caan ah a kan autu ka au u, kan khamh hna lai tiah a kan titu Pathian kan ngeih hi zeitluk in dah kan van a ṭhat. Damh khawh lomi zawtnak a ngei lo. Khamh khawh lomi a ngei lo. Bawipa nih kan zawtnak a kan teipiak khawh. Ka au u, kan khamh hna lai i nan ka thangṭhat lai tiah a kan ti. Bawipa nih luatnak le nunnak pek a kan duh tikah cu luatnak le nunnak cu kanmah ca menmen ah si loin amah thangṭhatnak ding caah Bawipa nih hman ding a kan duh i Cu amah thangṭhat nun kan timi lila zong cu kanmah ṭhatnak ding ca lawng te an si ṭhiamṭhiam. Nihin ah hin Bawipa sinah thla kan cam ve ding a biapi tuk. Hezekiah nunnak kan zoh tikah Isaiah dal 30 le dal riat cang khat cang thum cang ruk hna kan rel a si ahcun Prophet Isaiah nih a kal i thi awk ah i tim ko. Zeizong vialte kha a ningcang in chia tuah, na dam ṭhan ti lai lo tiah a va ti i Bawipa nih a fialmi kha a va chimh tikah Hezekiah nih zeidah a tuah? A dam ṭhan ti lai lo, thi awk ah i tim ko tiah ti cangmi pa a si nain Pathian dawtnak le vel kha a hun cuan i vampang lei ah aa mer i Bawipa hmaika mitthli tla in thla a cam tikah kan hngalh bantukin Bawipa nih a thlacamnak a leh i Prophet Isaiah hmanh tual leng pet manh loin a kilter ṭhan i a thlacam lehnak kong kha a va theihter ṭhan. Siangpahrang ṭhutdan ah kum 20 le kum kua a ṭhu i kum 14 cu a dam lio ah a ṭuan i kum 15 cu a lung a dongh hnu, a van a san hnu, thi awk ei tim ko cang, na dam ṭhan ti lai lo tiah ti a si hnu ah Bawipa lei ah aa mer i biatak tein thinlung kuai in thla a cam i Bawipa sinah bawmh a hal i Bawipa ka khamh ko sawh, nunnak ka pe ko sawh tiah thla a cam tikah Bawipa nih a thlacamnak a leh i cu hnu in kum 15 siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu kho ṭhan. Kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Dawtmi zumtu nu le pa hna, minung lei kapin kan tuah khawh ti lomi thil sining chungah hin Bawipa nih tuah khawh lomi zeihmanh a ngei lo. Kan caah Bawipa nih a tuah khawh dih. Thinlung tak tein Bawipa sinah thla a cam vemi si dingah hin sawm kan duh hna i kan Bible chung kan zoh tikah hin Pathian mithim a simi hna, Israel mi hna, Judah mi hna an tuanbia kan zoh tikah an cungah zawtfahnak phunphun zong a tlung tawn. Harnak phunphun a tlung tawn i ral phunphun zong nih an tuk tawn hna. Cu bantuk thil a chuah tikah zeidah an tuah tawn kan ti si siah cun Bawipa sinah thla an cam tawn. Esther le a miphun hna zong hloh dih dingin Haman miṭhalo pa ruangah timh a si lio caan ah Esther zong thla fak piin a cam i a sinum hna, amah a zohtu hna he an cam i cu bantukin Mordekai zong Judah mi he thla an cam tikah Mordekai cu dong 50 sang in amah thlainak ding ca an tuahmi thing a um i cuticun tinh cangmi a si nain biatak tein Bawipa hmai kai thla an cam tikah cu thlainak hri-awknak thihnak chung i a luat lawng hmanh si loin atu chan kan sining i kan chim a si siah cun cu an umnak ram ah duh tamara dirhmun tiang a phan ti kha cathiang ah fiang tein kan hmuhmi a si. Thah ding ah min thut cangmi, nawl pek cangmi sihmanhsehlaw cu chungin Bawipa nih luatnak le himnak a pek khawh ko. Amah Mordekai lawng si loin Judah mi vialte hna zong luatnak an hmu ko. David nih Bawipa hnatlaknak le lungtlinnak tel loin raltu khuapa zeizat dah kan si ti hngalh duh ah milurelnak a tuah tikah a minung chungah minung thong 70 tiangin thihnak an ton lio ah Pathian lei hoih in thla biatak tein an hun cam tikah cu thihnak hrawhnak in cun Bawipa nih a mi hna luatnak a pek ṭhan hna ti kha Cathiang ah fiang tein kan hmuh. Nihin nangmah le keimah hi kan tonmi thil kong he pehtlai in luatnak teinak kan hmuh khawh nakhnga ding caah thinlung takin Bawipa sinah thla cam ve u sih. Isaiah dal 60 le dal nga cang khatnak le cang hnihnak kan hun rel ahcun hitihin a kan cawnpiakmi Pathian bia kan hmuh. Dawtmi zumtu nu le pa hna, hihi fak piin ruat hna usih ti sawm kan duh hna. Bawipa nih aa thawh i ka mi hna thlacamnak kha leh awkah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw thla an cam lo, ka hmu hna seh tiah timhcia tein ka rak um ko. Sihmanhsehlaw a kawl timh in an ka tim lo. An thlacamnak leh i hika ka um ko, kan bawmh hna lai tiin ti awkah timhcia tein ka um ko. Sihmanhsehlaw ka miphun nih ka sinah thla an cam lo. Hi cang khat chungah hin kan caah timhcia tein ready tein ka um ko tiah kan Pathian nih a kan tinak voi thum tiangin kan hmuh i hi cang khat chungah kan ca aa tim zungzalmi Pathian kanmah bawmh dingah kanmah chanh dingah kanmah hruai dingah kanmah lawmhnak ding caah amah thangṭhat khotu dirhmun i kan dir khawh nakhnga ding ca zongah ka sinah thla cam u rak ka chawn u rak ka hal u tiah a kan titu kan Pathian a si. Cang hnihnak ahcun hitihin a ti: Anmah duhnak lei paoh ah a kal i ṭhat lonak a tuah pengtu hna i ka za ka chanh zungzal ko hna a ti. Pathian nih hin thleidannak ngei lo tein nangmah le keimah a za a kan chanh i cu a za cu nangmah le keimah nih i tlaih ve i cucun Bawipa nih a kan hruai i damnak ah himnak hmun ah luatnak hmun ah Bawipa nih a kan kalpi khawh ve. Cucaah ka za ka chanh zungzal ko hna e tiah a kan cawnpiak. Pastor pa lawng ka za ka chanh, chairman pa lawng ka za ka chanh, mirum pa lawng ka za ka chanh a ti lo i anmah duhnak lei paoh ah a kal i ṭhat lonak a tuah pengtu hna hi ka za ka chanh zungzal ko hna tiah a kan ti caah nihin Bawipa hmai ka mitling pakhat hmenh kan um lo. Mi chambau misual lawngte kan si ko. A kan awnak, a kan auhnak le a kan kawhnak aw tu hi nangmah le keimah nih theih ve ngaih ve in thinlung tak tein a za aa tlaih ve mi kan si ding hi sawm kan duh hna. Dr. Yonggi Cho cu tuanbia kan theih lengmang i voikhat cu an ram uktu an rampi hruaitu nih phone a hei call tikah cu pastor pa cu thlacamnak khaan ah a ummi a secretary pa nih phone cu a tlaih tikah hodah na si tamara ka si aw zaangfahnak tein thla a cam lio a si a hnu ah rak chawn ṭhan te tiah cuticun a chungṭuan pa nih bialehnak a hei tuah. An rampi uktu nih phone chawnh i tlaih loin kha a chungṭuan pa nih a chiah ṭhannak a ruang cu thla ka cam lio ahcun Jesuh Khrih dah ti lo midang nih ka tong hna hlah seh tiah hi pastor pa nih hin bia a riah caah a si. Nini kan thlacam ning hna hi ruat ṭhan hna hmanh usih. Thlacam karah kan i auh kan i khuanh ning kan i biatak lo ning hna. Thlacam lio ah kan chuak i kan duhmi kan hei tuahmi te hna. Pathian he naih bik in kan i hawikomh lio caan, bia kan i ruah lio caan, kanmah duhmi tuahnak caan ṭha hna ah kan hman hi cu thlacamnak cu Bawipa nih a theihmi le a lehmi thlacamnak a si hnga maw? Kan thlacamnak zong hi Bawipa nih thla a cam hi, bia a ka ruah hi, a ka chawnh hi tiah a theihmi si ding a biapi tuk. Thlacam hi a ningcang te a ummi thiam ve cu a herh nain ning le cang le thiamnak ah khan Bawipa nih theih le leh si loin thinlung tak te i amah kan fuh kan panh venak le kan kawh kan auh venak tu hi Bawipa nih a theih deuhmi a si. Kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Ahohmanh a tlingmi kan um cio lo caah voi tampi ahcun kan duh kan herhmi hi Bawi sinah kan chim kan phuan tikah kan duh kan herhmi hi ca zong in soknak siohlua kan ṭin tikah Bawi lungtong le bawi duh ning in ning le cang in kan ṭial thiam lo ruangah le kan chim thiam lo ruangah kan siohlua hna kan soknak ca hna hi hlawt hnon a ton pinah kanmah hna sik zong i huah sual a foi te. Sihmanhsehlaw kan biakmi kan Pathian cu halzia kan thiam lo lio zongah a kan ngaithiamtu, chimzia kan thiam lo lio zongah kan duhnak a kan theihpiaktu, kan chim hlan le kan hal hlan in kan herhmi vialte a hngal dih chungtu Pathian a si. Kan halmi hi pek khawh lomi a kan ngei fawn lo. Kan halmi nak ṭha deuh in a kan pe khotu Pathian a si fawn. Cu Pathian sinah cun kannih zong lungthin tak tein thlacam ve hna usih ti sawm kan duh hna. A pathumnak ah a hmai kawl a kan fial. Hi a biapi taktak. Voi tampi kan nunnak ahcun Pathian hmai nakin vawlei hmai kan kawl deuh tawn. Pathian hmai nakin mirum mi ngei thil ti kho hmai kan kawl deuh tawn. Saul siangpahrang nunnak kan zoh ahcun raltuk i a kal lio ah Bawipa nih nan va thah dih hna lai tiah nawl a pek nain a mithi a lalang pawl nih sila hi saṭil thauthau hi khanghthawinak ca an ṭha tuk lai cu ta a nung in zuah ko an ti. Cu lawng a si lo, Agag siangpahrang pa zong kha a nung in a tlaih. A ruang cu a ruak in phakpinak nakin a nung in siangpahrang tlaih khawh cu a caah min a thang deuh hnga. Cucu a thinlung chungah a ummi mithi le lang ruahnak cheuhmi zong cu a cohlan tikah Bawipa nawlbia kha zul ti loin cuticun a nung in a kalpi hna tikah kan Pathian a cungah aa lawm lo ti kha Baibal ah fiang tein kan hmuh. Samuel a kal tikah zeitindah a ti? Mi zapi ka ṭih hna caah Bawipa bia le nangmah bia kha ka al cang, ka zul ti lo. A ngaingai kan ti si cun Pathian mithmai tu kha zoh i minung nih cutin khatin an ka ti ka cung i an ngaihchiat zongah Bawipa aa lawmhnak a si ahcun Bawipa a lungtlingmi a si ahcun ti kha hi siangpahrang pa nih a thinlung chungah chiah dingmi a si lio caan ah Pathian mithmai kawl ti loin minung mithmai a kawl ruangah a donghnak ahcun a ṭhutdanh a duh tukmi ṭhutdanh tiangin a sung i amah i runvennak ding caah hriamnam vainam aa putmi cu amah nunnak dihnak caah a cang. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, Pathian mithmai kawl hi kan caah luatnak a si, kan caah damnak a si. Daniel cu a rianṭuanṭi hawi nih an nahchuah an ziar ngeih caah biaknak lei in a sual an kawl i siangpahrang an tuk sawh i kan hmai ni 30 chungah a Pathian sinah thla a cammi cu chiandeih thong ah thlak siseh an ti. Nawlbia an chuah ti Daniel nih a theih tikah e zia ka ṭhutdan ka sungh ṭung lai, ka reng ka sungh ṭung lai tiah siangpahrang mithmai kawl khawh a si ve ko. Ni 30 chung te cu thlacam loin siangpahrang lungtong in um khawh a si ve ko. Sihmanhsehlaw a biakmi a Pathian mithmai a kawl i nihin ni ka ṭhutdan hi Bawipa nih a ka pekmi a si ti aa fiang i ka humhimnak le ka luatnak hi Bawipa um ti aa fian caah siangpahrang mithmai kawl loin Bawipa sinah thla a cam i a inn ah cun a va ṭin i a inn ah cun a camtawl kel bantuk tein thla a va cam. Dawtmi zumtu nu le pa hna, Daniel cu chiandeih zong nih fahnak pek loin a luat pinah a ram chungmi vialte zong nih Daniel i a Pathian nin nangmah le keimah i kan biakmi kan Pathian zong nihsawh serhset lo ding siangpahrang pa nih nawl a chuahnak tiang kha kan Bible chungah kan hmuhmi a si. A hmai kawl hna usih. Kan Pathian fuk panh ve hna usih. Mathai dal hlei khat cang 20 le cang riat cang 30 cu chungah kan hmu. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u dinhnak kha kan pek hna lai a kan ti. Amah seinam in i bei ding a kan cawnpiak. Ka sinah ra u. Nan hna a ngam lai, nan zaang a dam lai, nan i hrim ṭhan lai, nan tha a tlung ṭhan lai. Keimah hin rak i din u, thazaang rak i lak u tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan sawm. Cucaah amah a kawl i amah sinah a kalmi kan si ve ding hi a biapi tuk. Pathian mithmai a kawlmi pa Stephen nunnak kan zoh a si ahcun lamkaltu dal sarih chungah Stephen cu khawngsil hna nih an tlaih i khawngsil hmai ah chuahpi a si. An pupa hna chan in kha Stephen te chan tiang Pathian zei an rel lonak nawlbia latu an si nain a zul lotu anmah an sinak te hna tiangin fiangfai tein a chimh dih hna tikah an thin a hung. Cucaah an hacang kha a rial in an i rial tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Lamkaltu dal sarih cang 50 le cang li in Stephen bia kha khawngsil pawl nih cun an theih tikah a henh in a henh hna i an hacang lawng kha an rial ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in a khatmi Stephen nih khan van lei khi a hun zoh i van lei khi a hun zoh i ti cu phundang i kan chim siah cun Pathian mithmai a hung kawl i Pathian a hun kawl i Pathian a hun zoh i Pathian duhnak zeidah a si ti kha thuk kau deuh in a hun ruat i Pathian sunparnak kha a hmuh i Jesuh cu Pathian orhlei kam ah a dir kha a hmuh tiah Cathiang ah fiang tein kan hmuh. Amah a thattu ding, amah a cheptu ding a ral pawl nih an kulh i cu amah fahnak a petu ding nih an kulh cuahmah ko lio ah Pathian hmai a kawlnak le Pathian orhlei kam ah Fapa Jesuh Khrih a dir hmuh khawhnak nun hi nihin nangmah le keimah kan nunnak zong ah herh ve mi a si. Kan pawngkam ah hnahnawhnak tampi a um ko lai. Kanmah a kan hrawk khotu ding, kanmah fahnak a kan pe khotu ding, kan pawngkam ah hin an i hung liangluang men ko lai. Vawlei lei lawng kan zoh i kan nahnawhnak le kan lungretheihnak lawng kan zoh peng ko a si ahcun cucu nihin zumtu hna i kan nun a si hnga lo. Cu bantuk lak i Bawipa mithmai a kawl khomi, cu bantuk lak i Bawipa a hmu khomi zumtu hi nihin kan Khrihfabu kan ram kan miphun nih a herhmi a si. Aa thawh i, Zohhmanh u, vancung aa hun i Pathian orhlei kam ah mi fapa a dir kha ka hmuh, tiah a ti. Nihin kan ṭih kan phan cuahmahmi coronavirus hi coronavirus nih a chuahpimi zawtnak Nina COVID-19 zawtnak tiah kan ti lengmang mi nih vawleipi a cul i kan pawng kan kam ah thawngpang chungah hi kong lawngte a khah lio caan ah hin Pathian a hmumi zumtu cu lawng a si lo kan ral hna hmenh kha kan hmuhmi Pathian kutdong i a sawhpiak khotu si ding hi Bawipa nih a kan duh. Amah tha a timi a pawng a kam ah amah a ral pawl an um i amah an zoh i an hacang an rial i lung in cheh ding an i ready tuk cuahmah ko lio ah Bawipa a zoh lawng si loin a hmuh lawng si loin amah a doh i a ral i Bawipa zong a raltu hna tu kha Pathian an hmuh khawh nakhnga ding caah zohhmanh u. Vancung ah hun i Pathian orhlei kam ah mi fapa a dir kha ka hmuh tiah a ti. Cu bantuk i Pathian a sawhpiaktu hna zumtu kan si ve ding hi a biapi taktak. Mark thawngṭha dal li chungah kan hun relmi fiang tein hi tuanbia nih hin hi bantuk harnak caan chungah zeitin in dah kan um awk a si ti kha a kan cawnpiak. Cu ni zanlei ah cun Jesuh nih a zultu hna kha rili khattelei ral ah khin va kal u sih tiah a ti hna. Cu ni zanlei ah cun tiah a timi hi chun ah chun hlan ah Bawipa Jesuh Khrih nih Pathian pennak kong kha a cawnpiak hna i a sullam langhternak ding caah thlaici lakah a hme bikmi anṭam ci kha tahchunhnak ah lak in a chimh hna. Thlaici lakah a hme bik te a si. Sihmanhsehlaw mah cucu vawlei ah tuu in a hung um tikah a ti. A hung ṭhang i thlaihring kung lak i a ngan bik ah aa cang. A nge kha a ngan pipi an si caah vate kha an ra i a thladem ah bu kha an ser tiah a ti. Kha cu tuanbia cu bianabia cu a chimh hna i Pathian pennak cu thlaici lakah a hme bikmi an ṭam ci khan a tahchunh i cucu a hung ṭhang i a nge hna ngan pipi an hung si i vate kha an rai a thladem ah khan bu an ser e a ti. Vate nih i dawlnak ah an hman. Kha an ṭam in a tlaimi tete kha vate nih an cuk an ei. Phundang i kan chim si ahcun Pathian pennak cu i dawlnak a si. Pathian pennak cu kan nunnak ding caah ti le rawl a umnak a si. Pathian pennak cu kan humhimnak a si. Pathian pennak cu thil ti khawh ṭhawnnak a ngei tinak a si. Nunnak a kan petu a si tinak a si. Mah cu kong cu a chimh hna i cu a chimh ni hna ahcun cu zanlei ahcun rili khattelei ral ah kal kha a sawmmi hna cu a si. Dawtmi zumtu nu le pa hna, rili khattelei ral ah kal hi sawm kan si i tivate menmen tan dingah sawm kan si lo caah nunnak i kar hlannak kan nun khual lam hi a caan a sau i a har ti hi kan hngalh a hau. Tivate bantukin chikkhat te ah a ral peh colh dingmi a si lo. Nunnak cu rili khattalei ral i rili cungin va kal cucu hika zawn ah hin langhter ka duh. Cucaah mi zapi kha an kaltak hna. Jesuh a rak ṭhutnak lawng chungah khan an lut i Jesuh cu an kalpi a ti. 35 ah cun Jesuh nih va kal u sih tiah a sawm hna. Jesuh Khrih kawhauhnak a si. 36 ah cun Jesuh cu an kalpi a ti. Jesuh Khrih kawh auhnak aw hi a thei lomi zong kan tampi. A thei ko ṭung natein cohlang loin Jesuh Khrih aa kalpi lomi zong kan tampi ve. Hi hi caang hnih fonh kan zoh tikah khatlei kam ah Pathian kawh auhnak le sawmnak aw a um i Pathian ṭuanvo a um i khatlei kam ah hin minung lei kap i ṭuanvo a um ve. Nihin kan tonmi thil sining chungah hin Jesuh Khrih loin kal sual hlah usih ti sawm kan duh hna. Jesuh Khrih he a kalmi si ding sawm kan duh hna. Jesuh Khrih hi kanmah nih kal usih tiah kan ti hlan in amah he kal ṭi hawi ah amah he kal awk ding caah amah he um ṭi awk ding caah kan sawm hlan in a kan sawm cangtu Pathian a si. Kan Pathian a min thiang thangṭha seh. Amah he khualtlawn ṭi awk ding caah a kan sawm duhtu Pathian, dawtnak le vel in a khatmi Pathian a si. Cuka ah cun lawng dang zong kha an um ve a ti. Jesuh he a kal lomi lawng dang zong an um ve. Jesuh a va i cit ve lonak lawng zong an um ve ti hi Baibal nih fiang tein a chim. Cun thlichia a tho ciammam i tilet cu lawng chungah khan an lut cuahmah ko i an lawng cu ti kha a khat dengmang. Jesuh cu lawng hnulei ah khan a um i chantling cungah khan a rak i hngilh. A zultu hna nih khan an va hloh i saya kan thih dengmang cang ṭung, zei poi loin maw na um ko an ti. Kha zohhmanh. Lungrethei ngaingai in an um. Thlichia tilet nih a vamh hna i an thin a phang, an thlalau. Tithiam an si nain anmah minung sinak in cu thlichia tilet cu zeiti hmanh in an ti kho ti lo. Thlichia tilet in luatnak ding lam biathli an thei kho ti lo. A phi an hmu kho ti lo. Asinain cu lio ah an thinlung ah a chuakmi cu aw Jesuh Bawipa kan pawng ah um ṭung ti an thinlung ah a chuak i cu Jesuh Khrih cu an hei fuh i kan thi deng cang ṭung saya zei poi lo in man a um ko an ti. Ngaingai kan ti cun harnak an tonmi chungah cu harnak tei khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah atu kan sining i kan hei chim sia cun bawmh an hal. Kan Bawipa Jesuh Khrih sinah thla an cam. Asinain cam ning hal ning belte cu an thiam lo. Hika i an bawmh hal ning hi zoh hmanh, an thlacam ning hi zoh hmanh, zei poi lo in maw na um ko ti hi si. A ngaingai kan ti sia cun mai hi thinhun ai puannak aw zong aa tel chih. A ngaingai kan ti sia cun zia kanmah lawng na kan rih ne, zia na cawlcang ve lo e tiah thinhung ai puang nawn i hei chimmi zong khi hi bia nih hin a langhtermi a si. Bawipa, kan thi dengmang cang, kanmah tein kan i zuam ṭualmal nan kan tuah kho ti lo hi, kan zaangfah ve ko, Bawipa nangmah nih kan bawm ko tiah ning le cang tein thla an cam lo. An duh lo a si lo, an thiam lo. An thinphan thlalaunak le an lungretheihnak le an vansannak ruangah khan thintawi deuh in maw, ai puang deuh in maw, cuticun Bawipa sinah an chim, an hal, an cam. Sihmanhsehlaw zohhmanh kan biakmi kan Pathian a ṭhat ning hi amah a duh ning tein cun an hal men lai lo an bia hi hal zia nan ka thiam lo caah ziah kan bawmh hna lai tiah kan Pathian nih a ti hna maw? A ti hna lo. A bawmh thiamthiam hna i an tonmi hnahnawhnak harnak kha buaibainak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a teipiak hna. Kan Pathian min thiang thangṭha seh. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau hna, fak pin ruat u sih ti ka duh. Jesuh cu a tho i thlitu cu hrang ti hlah tiah nawl a pek i tilet cu dai tuah tiah a ti. Thli cu a dai zuahmah i rili cu dai zirziar tein a um. Cun Jesuh nih annih cu zeicahdah cuti hringhran in nan thin a phan? Zeicahdah zumhnak nan ngeih lo? tiah a ti hna. Ninni kan nunnak zongah hin ruat ṭhan ve hna usih ti ka duh. Vawlei taksa kan si caah vawlei i kan duh lomi le kan ṭihmi thil nih kan hmaika aa chong i a kan naih zuahmah i Cu thil cu kan ton zuahmah tikah hin kan thin a phang, kan thlalau. A ngaingai kan ti si cun hi tuanbia kan zoh tikah hin thlichia le tilet hi zeimawzat harnak a kan pe khotu cu an si taktak. Kan nunnak zong a that khotu zong an si taktak ko. Sihmanhsehlaw Bawipa he kan si ahcun Cu thlichia tilet nih cun a kan tei lo hrimhrim ti hi fiang tein Baibal nih a kan cawnpiak. A ngaingai kan ti si cun thlichia tilet kan timi te hna, COVID-19 zawtnak kan timi te hna hi hnahnawhnak nganpi kan ṭih awk ding ca i ṭih a nung taktakmi thil kan nunnak zong thihnak lohnak zong a kan pe khotu tiin nihin ah hin kan ṭih men ko lai. Asinain a ngaingai ti si cun kan ca i ṭih a nung bikmi thlichia le tilet cu zumh lonak tu hi a rak si deuh. Amah Pathian zumh lo le amah Pathian bochan lonak tu hi kan ca ṭih a nung bikmi virus a si ti hi langhter ka duh. A ngaingai kan ti si cun thlichia le tilet hi an caah Kawl biafang te vun i hlan tak a si ahcun piatana ngan ngai ngai a si men lai nain cu nakin an caah piatana ngan deuh a simi hnahnawhnak le buaibainak deuh a simi cu an zumh lonak hi a si. Nin kan nunnak zongah nangmah le keimah nun zong i check ṭhan ve usih ti sawm kan duh hna. Hi zawtnak chungin kan luat khawh nakhnga ding caah rawl loin kan thih sual nakhnga lo ding caah a phunphun in kan i zuam i timhtuahnak kan ngei a si. Kan tuah dingmi a si, kan i ralrin ding a si. Hi kan i ralrin bantukin a rak biapi vemi sual zawtnak in kan luat khawh nakhnga ding caah sual virus nih a kan thah ve nakhnga lo ding caah kan i ralrin ve ding hi a biapi taktak. A cunglei te tlawmpal kan hun kir tak ṭhan a si ahcun lawng dang zong an um ve i cu lawng dang cu Jesuh Khrih aa tel lonak lawng an si. Ninain vawlei ah hin minung tampi miphun tampi kan um i zumtu zong nihin ah zumtu aa timi zumtu min pumi tampi kan um. Asinain ruah ding ah ka duh. Lawng kan ngei cio men lai, lawng chungah kan ṭhu cio men lai nain Jesuh Khrih aa tel lonak lawng i khua a sami si sual a foi te. Hi lungretheihnak le harsatnak Mark chungah kan hun chimmi thlichia tilit lakah an kalnak kan chimmi hi ruat ṭhan rih u selaw. Khatlei ral an hung phan. An kir ṭhannak ding khuallam cuanh tikah hin Jesuh Khrih aa tel lonak lawng i a ummi hna pawl cu an lungretheih an vansan a zual taktak lai. E thlichia tilet kha sau deuh rak tho sehlaw kan thi bak hnga. Asinain tawi deuh lawng a si i kan van a ṭha, kan luat. Nan kan kir len tho ṭhan sual sehlaw thih kan foi, halnak ton ṭhan kan foi tiah lungrethei vansang in an um lai. Jesuh Khrih aa tel lonak lawng ah cun. Sihmanhsehlaw Khrih aa telnak kan Bawipa Jesuh Khrih a zultu hna an kirnak ding khuallam an cuanh an ruah tikah hin annih cu an hna ngam lai ti ka zumh. A ruang cu zei bantuk thlichia tilet zong a hran zongah a thawh zong a tho ko seh. Cu thlichia tilet a teitu Khrih pei kan sinah um hi ti nunnak ah an pemh cang caah an kirlei khuallam ah hin daihnak hnangamnak in an khat lai. Khrih aa tel lonak nih cun kan van ṭhat caah thlichia a dai colh i kan luat an ti lio ah hin Khrih aa tel venak lawng chungah a ummi hna nih cun kan van ṭhat ca menmen ah a daihmi a si lo, kan luatmi a si lo i Pathian dawtnak le vel le amah thil ti khawh ṭhawnnak le amah thlazung tang i humhim te chiahnak thawngin kan luat ti hi annih nih an nun in an pemh dingmi a si. Langhter chih ka hun duhmi cu Pathian pennak thil ti khawh ṭhawnnak le Pathian pennak chungah humhimnak le luatnak le nunnak a umnak kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ka in a bia in a cawnpiak hna i cu a cawnpiakmi hna cu rili chungah a tak hmuhtonnak in hmuhsaknak in a cawnpiak hna. Sianginn kan kai lio ah chemistry te hna an rak kan chimh i sianginn khaan chungah an kan cawnpiak i ka in an kan chimhmi kha kan fian khawh nakhnga ding caah laboratory an kan kalpi i cu ka hmuhsaknak in mah te taktak tuahter ve nak ton ve nak in an rak kan cawnter bantukin Pathian pennak humhimnak a si zia thil ti khawh ṭhawnnak a ngeih zia kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Mitmuh kuttongh bak tein rili cungah a cawnpiak hna. Cu chungin luatnak hmuh khawh a sinak lam kha a hngalhter hna. Nihin nangmah le keimah nunnak zongah hi bantuk chungin a kan luatter khotu a um. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zawmi lawng nih siibawi an herh a kan ti i damh khawh lomi zawtnak a ngei lomi kan siibawi ṭha bik cu kan Pathian a si. Cu Jesuh Khrih a hmai cu kawl ve hna usih ti sawm kan duh hna i nihin ah kan pawngkam ah vawlei ah thawng kan theih cuahmah mi hi zawtnak hi zakdoh jaingthoh a kan zalhtertu si hlah seh, kan thla a kan samhter i sangpi a kan zuantertu siseh ti hi sawm kan duh hna i hi bantuk harnak chung hin amah Pathian a hmumi zumtu si ve hna usih ti zong sawm kan duh hna. Hi kan tonmi thil hi amah Pathian he a kan naihter deuhtu, kan thlarau nun ah sang deuh i kar a kan hlantertu, lamhdanh ca tu ah khin hman khawh i zuam hna usih ti sawm kan duh hna. Coronavirus nih a chuahpimi hi COVID-19 zawtnak kan timi hi jaingtho zakdoh a kan cawkter i sarem lo ngai i kar a kan hlantertu si loin kan thla a kan samhtertu, sang deuh pi ah a kan zuantertu, kan thlarau nun sang deuh a kan banhter khotu sinak ding ca i lamhdanh tu ah hmang u selaw hi bantuk chung hin Bawipa nih zeidah a kan duhpiak tiah amah Pathian biathli, Pathian duhnak a hmumi zumtu kan si ding tu hi a biapi tuk. A palinak ah chanrelnak chungin kan chimmi chungah lam ṭhalo mertak a kan cawnpiak. Fapa tlau pa zong a donghnak ah cun a lung a hung fim i aze kei vial hi ka rawlṭam in ka thi cuahmah. Ka pa kuli hmenh nih ei cawk loin rawl an ngei. Tho lai i ka pa Pathian sin le na sinah ka sual cang. Na fa ti awk ka tlak ti lo, na sinum pakhat bantukin ka chia ko ka ti ve lai tiah a ti. A tho i a pa inn lei ah a kal ti kha Cathiang ah kan hmuh. A pa nih a rak pom hlawm tikah rawlṭam thihnak chung zongin a luat i sual thihnak chung zongin a luat i nunnak ah daihnak hnangamnak le lawmhnak he khua a sa ṭhan kho. Nihin nangmah le keimah zong kan tonmi thil ruangah hin lungfim a za cang. Kan nunnak kan bo ah hi zeitin in dah kan donghter lai, zeitin in dah nihkung kan cheuh lai ti kha a biapi taktak. Fapa tlau pa cu a donghnak ah a lung a hung fim a ti. Lungfim i pa ṭang nem panh tu in khan anih cu a nunnak ah kar a hlang. Lam ṭhalo a mer tak. Kan hngalh bantukin suingun chawva tlaihchan tuk ruangah Pathian duhmi a si lo ti hngal ko bu in Balak kawh auhnak kha zul in Balaam cu a va kal tikah la nih voi thum khengte a pialpi, a bawhpi. Cu lio ah Bawipa a hmuh tikah Bawipa nih a mit a auter i cu Bawipa cu a hmuh tikah kha la nih khan in pialpi hlah selaw ka rak in thah diam cang hnga ti. A ngaingai kan ti si ahcun kha Bawipa vancungmi zong voi thum tiangin a va i thawn lengmang mi hi ngaihchihnak caan, lam ṭhalo mertaknak caan kha a pek caah a si ko. Balaam nih zei a ti? Bawipa, na mithmuh ah hihi a ṭha lomi a si si ahcun ka kir ṭhan ko lai a ti. Ninni kan nunnak zongah hin kan pawngkam ah kan ton cuahmah mi le thawng kan theih cuahmah mi thil, kan rel cuahmah mi hi thil hna hi kan zulh cuahmah mi, kan hoih cuahmah mi, vawleipi nih kar kan hlan cuahmah mi, kan fuhpanh cuahmah mi hi Bawipa nih a duh lo caah kan khamnak a si maw, a kan cawnpiaknak a si maw ti zong hi khatlei kam ah kan ruah chih ding a biapi taktak. Damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah lam ṭhalo kan mertak a hau. Damnak he pehtlai in Bible cacang pakhat te ka siaherhmi bawmtu ah ka vun rel chih tak lai i Exodus dal 15 chungah hitihin a kan cawnpiak, cang 20 le cang 6. Bawipa nan Pathian ka bia kha ṭha tein nan ngaih i a ding ka timi kha nan tuah i ka nawlbia kha nan zulh hna i ka phunglam kha nan tuah hna ahcun Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Keimah cu aan damtertu hna Bawipa ka si, a ti. Kan Pathian min thiang thangṭha seh. A kan damtertu Bawipa a si. Izipt mi cungah ka tluntermi rai kha nan cungah ka tlunter lai lo. Cu bantuk i si khawh nakhnga ding caah Ka bia kha ṭha tein ngai u. A ding nanmah nih a ding nan timi a si lo, keimah nih a ding ka timi kha tuah u law ka nawlbia kha zul hna u law ka phunglam kha tuah hna u. Cuti nan si ahcun damnak kan pek hna lai tiah fiang tein a kan cawnpiak. Minung nih hin dinnak ah, felnak ah, ṭhatnak ah za za in tling khitkhet nun cu kan ngei kho bal lai lo. I zuam ṭualmal buin amah bochan buin kar kan hlan cuahmah bu i kan tlinh lomi hi Bawipa nih a hngalh. Dawtmi zumtu nu le pa hna, daithlang in um hna hlah usih ti hi sawm kan duh hna i nihin ah hin Biakinn pan kho ti loin kan hung umnak nih hin kan cawnpiak seh ti ka duhmi a um. Biakinn ah kan phan kho ti lo. Nu le pa, pi le pu, a li a lengmi, a ngaih a chiami, a mitthli tlami tampi nan um lai. Nina Pathian rianṭuantu tampi zong biakinn kan phak khawh lo tikah hin kan ngaih a chia. Thinhun awk bel a ṭha lo, zeicaah kan damnak ding ca kan him kan luatnak hnga ding ca tiah ralrinnak caah tuahmi thil a si. Nihin ah hin kan ruah ding a biapimi cu kan biaknak hmun le kan thangṭhatnak hmun hi Bawipa nih ngantar deuh a duh caah a si hnga maw ti hi ka thinlung ah a um. Kan biaknak hmun hi ngan deuh tuah seh, kau deuh tuah seh, kan thangṭhatnak hmun hi kau deuh tuah seh. Voi tampi ahcun keimah a chimtu i tel in hin biakinn lawnglawng hi Pathian biakinn biaknak hmun ah kan hman tawn i biakinn lawnglawng hi amah thangṭhatnak hmun ah kan hman tawn i kan lungthu kan tappi, kan innchungkhar khar nunnak le cun sang le veng i khua chung kan cawlcanghnak ah hin amah bia ti loin le amah thangṭhat kho ti loin kan um ṭheo i biakinn te lawnglawng hi kan biaknak hmun le kan thangṭhatnak hmun ah kan hman ṭheo tawn. Hlathiang ah kan sak, vawlei dihlak biakinn a si kan ti. Bible nih a kan cawnpiak. Hi kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti. Cucaah thing le lung in sakmi biakinn kha a biapi lo kan ti duhnak a si lo. A biapi ko, thlarau mi fa hna kan i hawikomhnak a si. Pathian nih ka thin le ka lung ka chiahnak ah ka thimmi a si tiah a ti ko. Hi biakinn ah i pum kho in um rih hlah hmanh u selaw vawlei dihlak biakinn a si ti hi kan nunnak ah a nun ahcun kan lungthu kan tappi le kan innchungkhar khar te zong ah hin Pathian biak khawh le thangṭhat khawh a si. Kan pum hi Thiang Thlarau biakinn a si tiah a ti caah thing le fung nakin a biapi deuhmi cu nakin a biapi deuhmi Thiang Thlarau biakinn nangmah le keimah kan pum hi Amah Pathian he i hawikomhnak biakinn, amah Pathian thangṭhatnak, amah biak khawhnak hmunhma a si ve ding i hi kan nunnak kan takpum kan thinlung a biapi tuk ve. Cuticun thazaang la hna usih ti sawm kan duh hna. Thangṭhat kan ti lengmang mi biakinn chung lawngah a si bal lo i cucaah cun kan innchungkhar zongah Pathian kan thangṭhat khawh ding hi a biapi ngaingai. Hebru tal 13 cang 15 ah Pathian cu zungzal in thangṭhat ko usih. Cu thangṭhatnak cu Jesuh min kan kaan kan chim kan phuan kha a si ee tiah a kan cawnpiak. Jesuh min kan kaan kan chim kan phuan kan timi hi Jesuh Jesuh ti a min chim khi a si bal lo i Jesuh Khrih ah a langmi Pathian dawtnak le Pathian vel le Pathian ṭhatnak kha ni nangmah le keimah nih kan ka kan hmur in bia zong in kan chim lai, hla zong in kan sak lai, nun zong in kan langhter ding kha cucu thangṭhat a si. Minu mipa pakhat nih a ṭha loin ka kong a ka ceih tikah ka thang a ka chiat ka ti i ka ṭhatnak a va chim tikah ka thang a ka ṭhat tiah ka ti i cucaah cun Pathian thangṭhat kan ti lengmang mi zong hi biakinn chung i hlasak pakhat lawng in kan ruah sual a si siah cun lenglei ah Pathian kan thangṭhat kho ti hnga lo. Cucaah kan innchungkhar kha zongah hin Pathian kan thangṭhat khawh ding kha thazaang pek kan duh hna. Kan donghnak lei ah chim ka hun duhmi cu nun i hrawmnak a si. Ni nih bantuk thil kan ton lio caan ah hin kan thinlung chungah zeidah a um cio? Rawl loin kan thih sual nak hnga lo. Ni le puan loin kan um sual nak hnga lo. Timhtuahnak kan ngei hna. Ralrinnak kan ngei hna. Thawngpang theih khawh lo ruangah aa ralring manh lomi zong kan um lai i thawngpang a thei ko ṭung na tein zeirel huaha lo ruang zongah ralrin loin a ummi kan um hna lai. Cheukhat caah cun aa ngaichihmi zong kan um lai i e ralrin caan ah facang kaa cawk manh lo, sii-ai kaa zal manh lo tiah a timi zong kan um men lai. Si ngaihchiat awk a si ko, taksa sinak in i ralrin ding a herhmi kan i ralrin manh lo ruang kan chung sivak ding hi a si ve awk a si. Kan i ralrin ding hrimhrim a herh i Cu nakin a biapi deuh rihmi kan thlarau nunnak ca hin tah zeitluk tiang an dah ralrinnak kan ngeih ti hi a biapi taktak ve. Na thlarau nunnak ding ca a herhmi zeidah naa damh ve ti zong a biapi tuk fawn. Amos chungah fiang tein a kan cawnpiak. Ti le rawl ca si loin thlarau a bia tihalnak rawlṭamnak mangṭam a ra lio tiah a kan cawnpiak. Nihin ah hin biakinn ah panh kho ti loin online in Pathian bia hna kan i chimh kan i ruah tikah hin mi zeimaw kan caah cun thazaang dernak zongah a cang kho men. Hi nin kan cawnpiak seh ti ka duhmi cu Bawipa nih caan ṭha a kan serpiak ṭhan te i biakinn kan phak khawh te tik zongah khin siseh, cun nihin i mah inn lo chung cio i caan kan ngeihmi chung zongah hin siseh, Pathian he i hawikom le i naih le amah ca caan hman hi philh hlah usih law kan thlarau nunnak ca zongah nun i hrawm usih law taksa lei nunnak kong zongah hin midang sinah nun hrawm ve hna usih. Pathian nih Fapa Jesuh Khrih nunnak kha nangmah le keimah nunnak ding caah a kan cheuh i nunnak chang a cheutu khatlei kam ah kan Bawipa Jesuh Khrih a pum khuai in amah nunnak lila a kan cheuh ve bantukin kannih zong kan pawngkam i harnak a tongmi hna thinphan ṭihlaunak ruangah zei tuah awk hngal lo i awlokchong in a ummi hna kan um lai i cu bantuk ṭhiamṭhiam in kan nunnak ding caah ti le rawl herhhai aa zalh kho lomi zong kan um lai i cu bantuk mi hna caah nun i hrawmnak nun zong langhter ka duh. Siangpahrang pahnihnak dal sarih cang riat cang kua chungah kan relmi cu Syria mi nih khan Samaria an kulh tikah mangṭam a tlung i an fale sa tiang an ei. Thinghmui pali cu um kho loin an va kal i Syria mi riahhmun an phak tikah Bawipa nih a rak zamter dih cang hna i a tawinak i kan chim siah cun an kaltakmi riahcaw vaihlam le sui le ngun vialte tampi um i Cathiang ah kan rel bantukin an va i lak i an va thuh hna ti kha fiang tein kan hmuh. An va thuh hna, kan nunnak ding caah an ti i kan ṭamhal sual lai, ti le rawl loin kan um sual lai tiah an va thuh hna i sihmanhsehlaw hi mi hna an nunnak ah an thinlung chungah a hung chuak ṭhanmi duh a nung ngaingai. Khi tikah pakhat le pakhat cu kan tuahmi hi a ding lo an i ti. E, hi tluk in mangṭam a tlung i kan khua chungah ti le rawl loin kan um i fale tiang an sa an ei hna i zeitik dah kan thi lai tiah thih bawn leng chuak ngam loin an um ko lio ah kannih nih hi kan ei cawk loin ti le rawl kan hun hmuh i atu lio i kanmah ca lawngah kan i chia i kan i thuh lengmang mi hi kan hmaan ṭung lo. Kan tuahmi hi a dingmi thil a si ṭung lo. Kan lungput a ṭhat ṭung lo tiah an ti. A ngaingai ahcun nihin hi thawngṭha ni pei a si hi. Ti le rawl loin a thi cuahmah mi, lungrethei vansang in um cuahmah mi an um lio ah nunnak ding ti le rawl kan va hmuhmi hi ziah thawngṭha tuk a si ṭung. Va kal in pei kan chimh hna awk a si cu tiah an kal i an va chimh hna. Dawtmi zumtu nu le pa hna, Samaria mi hna an chuak i cuka cun an va kal. An va i lak, an va i phaw, an ei hna. Thingmui mi pali nih kanmah nih kan hmuh hmasa mi si, kanmah nih hi kan theihmi si, hi biathli hi kanmah nih kan hngalhmi a si caah kanmah hi hawi hlei in vo tam deuh in kan peu kan pho timi vuivai mi pakhat hmanh Bible ah a um lo. Nihin kan nunnak zongah hin hi zawtnak pi kan pawng kan kam ah ral bantukin a kan kulh i lungrethei in kan i erh cuahmah ko lio ah hin thingmui mi pali bantuk i kut a samh i nun a hrawmmi zumtu si ding hi Bawipa nih a kan duh. Johan thawngṭha dal ruk cangkua chungah kan hmuhmi cu minung thong nga leng an si i Bawipa Jesuh Khrih nih hi vialte hi rawlṭam tihal i chiah a ṭha lai lo. Zeitin in dah Philip hihi rawl kan pek hna lai tiah a ti. Tawinak i kan chim si cun cu bia cu Philip nih a theih tikah Andrew chim ṭhan in Andrew nih ngakchia pa te Bawipa Jesuh Khrih sinah a rak chuahpi. Hi ngakchia pa hi RSV kan zoh a si siah cun mino ti zong i ti khawhmi, tlangval ti zong i ti khawhmi bia biafang a hman. Dawtmi zumtu nu le pa hna, kha vialte minung chungah khan khuakhang lairil kho upa an um ko ṭung lai. Thil ti khomi an um len ko ṭung lai. Asinain kha hna nun in si loin ngakchia pate tlangval pate hika in nga pahnih le changreu par nga aa kenmi pate um ko hih tiah an ti i cu pate cu Khrih sin i an phakpi tikah ei hlei tiangin Bawipa thluachuah an tingco. Nin ni lungretheih vansannak chung kan um lio ah hin hi kan sang kan veng ah nga pahnih le changreu par nga a ngeimi a um ko hi nan lungre thei hlau sang le veng. Kan Khrihfabu ah nga pahnih changreu par nga a ngeimi an um ko hi. Kan miphun chungah an um ko hi tiah kawh auh i Bawipa sinah chuahpi ve dingmi kan khimnak ding ca sang le veng hmaika ah chuahpi ve dingmi zumtu pa zeizat dah kan um lai. Cucu nihin kan miphunpi nih hin a hlammi a si. Lamkaltu dal nga cang khat in cang hlei khat tiang kan zoh ahcun nun hrawmnak chungah cheubang in kar a hlangmi hna nupa hna kan hmuh hna. Safira le Ananias an si. An lo an zuar, a cheu an i hlep, a cheu an put. Hi lawng hi maw si ko, ziah Satan na lung naa ukter e. Ananias, Satan na luk na naa ukter e, Satan naa penter e na lung kha. Azia kan lungfian awk i kan chim siah cun kanmah minung hmai lawng kawl i kanmah minung hmai lawng i thiamco le dinco tiang lawng hin zia khua na ruah. Hi thil na tuahmi Thiang Thlarau sinah Pathian sinah lih na chim pei si cu. Pathian mithmai tu pei na kawl deuh ding a si cu. Na zuar hlan zongah nangmah ta, na zuar hnu zongah nangmah ta si i a sining te khan pei na langhter ding a si ko cu. Ziah hi ti hin lih na chim. A ngaingai kan ti sia cun mah nunnak mah zawn mah zawn lawng i ruahnak ruangah khan an nupa an nunnak tu an sung. Ni ni bantuk thil caan ah hin kut a samhtu hna nunnak hi Bawipa nih thluachuah a pek dawkaw. Elijah kha Sidon ram Zarephath nuhmeinu sin a phak tikah chang chang pei khat te le chiti tlawmte lawng a ngei. Ka pe ti tikah cu minu nih a pek tikah cun dong lo thluachuah pei an tin co kha. Dawtmi zumtu nu le pa hna, hi bantuk kan tonmi chungah hin pakhat lawng nih doh awk a ṭha lo. Pakhat lawng nih tei khawh ding a si fawn lo. Zumtu nun kan timi hi ngal khat bang mah lawng i kilh nun a si lo, nun i hrawm nun a si. Cucaah Pathian sin i thluachuah kan tin comi, fimnak le khuaruah khawhnak kan ngeihmi in midang fimchimhnak a si zongah siseh, cu bantukin thil le ri lei kap in midang bawmh khawhnak ding i kan ngeihmi zong siseh, nihin ah hin Bawipa nih pahrang a kan pekmi cio zong in siseh, kan dihlak te hi thil kan tonmi chungah hin nun hrawm nun in kar hlang hna usih. Thlacam hna usih, a mithmai kawl hna usih. Kan lungṭhum hna usih law kan lam ṭhalo mertak hna usih. Nihin ah hin Bawipa nih hi chungin a duh ahcun a kan luatter khawh. A duh ahcun damnak a kan pek khawh. Bawipa program kan nih nih kan hngal lo i Bawipa nangmah duhning bang si ko seh ti hi kan thlacamnak si seh law hi thil kan tonmi hi nangmah i ṭhennak ding caah si loin taksa thinlung thlarau in nangmah kan in naih i nangmah damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah ti tu hi si seh law pakhat te cah ta ka duhmi cu nun ding ah kan i timtuah i kan i ready tuk lio ah hin thih khawh a si. Cucaah cun thih ding zong ah hin aa ready dingmi kan si a hau. Kan pa sinah van inn ah nihin han kan nunnak liam selaw kan phan lai maw? Kan pa ṭangnem cungah khin kan ṭin kho ve taktak lai maw? Nun ding lawngah aa ready aa manhmi si loin thih ding zongah hin aa manhmi si ding hi kan biapi taktak. Nihin ni kan nunnak ah thih ding ah siseh, nun ding ah siseh, nangmah le keimah hi timhcia tiin kan thih zongah Bawipa duh ning in a thimi tu si usalaw, Bawipa program ning tu khin va si seh law ti hi Bawipa hmaika i kan thlacamnak si cio hram seh. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.